Yebantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu umuntu xa enze into entle uyanconywa. Yaqonda? Ndiyamazi yena uneziphene zakhe bantase, but xa enze into entle umuntu uyanconywa because uyenzile laa nto bethe uzawuyenza. Mamelani into eyenzekayo bantase, andithi ndiye ndaza kuni apha last week. Ndathi kuni into yokubana naku uCupcake ezawuadresa ination ngale nto yamazayizayi kwathini. Yaqonda? Hayi fine, nina nathi hayi makasiyeke lowo into esiyifunayo qha kuye makasinike i-action plan kwathini. Hayi sharp bantase, ndahamba nam ndagqithisa umyalezo ndamfowunela nge-WhatsApp call ndathi ye mhlekazi, into efunwa ngabantu i-action plan ngalaa mini unkulu wena uzawube uadresa ination. Wathi hayi menda yongxaki. Ngaqonda? Hayi nyhani bantase, ngalaa mini unkulu Cupcake wa-adresa ination nge-action plan. Yava? Wayitsho. Ndaphinda ndabuya apha kuni ndathi bantase nantsi ke ngoku i-action plan. Uthi uCupcake uthi naphinda nina bantase nathi hayi suka Mendi, akasikwenza nto lo mntu fondini, akakunikanga ne-timeline kwathini, ayikho loo nto, ayizukwenzeka loo nto, yathetha nje because siyamazi umkhulu apha and unomlomo omnandi, siyamazi akazuyenza yonke loo nto. Ndamphinda ndamtsala ngalaa WhatsApp call ndathi mfo kabawo ithi into wena usinikanga zi-timelines, and ke ngoku kuloo nto yakho yoba ungasiniki zi-timelines kuthiwa wena apha mnandi kakhulu because awuzukwenza nto. Wathi Mendi mamela, ndizakwenzela umzekelo ngoku, ndizakwenza i-conference call, ndizawueda uJomo kule call. Ndathi uJomo kanene ngubani? uJomo ngubani? Wathi uJomo Sibiya. Ndathi hayi i-deputy minister leya kwi-employment and labour. Wathi yena kanye wam-eda bantase. Wathi mamela apha Mjomana. Wathi uMjomana wathi mamela fondini, into eyenzekayo koku noku and ke ngoku mna ndifuna i-boots on the ground, effective immediately. Ndathi ke mna ke kule call u-effective immediately omphi Cupcake, lo kaMchunu okanye lo wethu simaziyo u-effective immediately? Wathi Mendi, lo nimaziyo. Ndathi hayi wena Cupcake, thatha ngathi uze kakubi. Hayi bantase, khange kuphele ntsuku ziyephi uJomo wabiza amapolisa la ke ngoku weblue, wela uniform blue, wabiza amapolisa, wabiza i-immigration officers, wathi guys uthe uCupcake boots on the ground, and ke ngoku senza exactly that. Ndathi ke make niyaphi guys? Kwathiwa siye eThabanchu, sifumene i-tip off ezithi into nokubana masiye eThabanchu because kukho ikhampani eyenza imbiza apha ebhizi eqashe amazayizayi. Siyapha bahamba bantase, bafika phaya nyhani kuthiwa bafike kanye xa besenza uhati. Yava? Xa besenza uhati babenza bantase, babenza kwathiwa imani ngabo hati nibenzayo. Yava? Kwathiwa sifuna ukwazi into nokubana ngubani onempepha, ngubani ongenampepha apha, sizobona uba masithini ngaloo nto. Yava? Kuthiwa abanye babaleka bantase, kwathiwa nqakula bamba babanjwa abanye. Aba babanjiweyo ke ngoku bantase kwabe kusithiwa bahlekazi sifuna hayi bakhupha amaphepha bantase. Kuthiwa i-40 yabo, kuthiwa iiveni ezibe ziye phaa bezigcwele ezithe i-40 yabo bantase abanamaphepha. 40 yabo abanamaphepha, and ke ngoku kuthiwa aba bantu babhatalwa 400 rand a week, meaning that 1.6 a month. Yes, 400 rand a week, 1.6 a month. Aba bantu abanamaphepha, and they work long hours and whatnot, and bonke ayingoba lapha. Kuthiwa 90% of them ayingoba lapha. Yava? Kuhali liyabuzwa latshana kuthiwa yefondini uyenza njani njalo into nokubana uqasha abantu kwathini. That means wena you are not prioritizing South Africans kwathini. Wabe explain akayazi ne-English bantase, explain ngokolatha manje solatha of-combo 7 esenjenje. Kwathiwa yefondini kwawena lo siza kufaka la makhwenkwe because awuyazi into oyenzayo wena apha. Kwavakala omnye wabakroca ecaleni ukrocwa omJomana ke ngoku ecaleni into nokubana Jomana lo mfo uthetha ngelitshana ke ngoku athi uJetli akanayo le khampani qha, zinintsi ukufa iikhampani zakhe kwakule area, zafuneka niye nakwezinye. Caba uJetli lo bantase ukhona nakwi-wardrobe, zinintsi into azenzayo uJetli bantase, akenzi zimbiza qha. Ndithetha nani nje bantase, uthi uMjomana bendibayekele kum.
uthi bayekele uyabona ngoku imandate inikwe mna umjomani bantase. If niyakhumbula, he's the same guy a while ago, I think it was 2014, a member of parliament kwathini wathi yena yeyi hayi i-public hospitals zime kakubi eSouth Africa, and ke ngoku for mna bandicontribute kakuhle epalamente kuleyo portfolio ndibekwe kuyo, ngcono ndingabi na-medical aid so that ndizozibonela mna ngokwam into nokubana kwenzeka ntoni kwi-public hospitals. Because if mna ndizathi xa ndigula ndiye ku-private andizoyi-understand into ethethwa ngabantu okanye andizo-understand isikhalo se-South Africans, so rather ndingabi na-medical aid, ifamily yam ingabi na-medical aid so that ndizoyi-experience laa nto, ndizoyazi into nokubana xa ndicontributha epalamente nam ndicontributha ngento endiyaziyo, yabo. So ungumntu onjalo ke bantase umjomani lo ndithetha ngayo, ungumntu onjalo, ungumntu apha oyithandayo laa nto into yokubana anike umsebenzi and kuthiwe boots on the ground. So ke bantase sikuloo nto ke bantu yobana uthi umjomani kusasa inganguwe aze kuwe azokubuza into nokubana kutheni le nto uqashe amazayizayi, kuthiwa bazawutshaja i-100k for i-employer ekufumaniseke uba iqashe amazayizayi kungekho sizathu, because isizathu kaloku kuthiwa bantase mayibe kanti lo mntu uza neskill esiscarce, yabo, kuthiwa mayibe sisizathu eso. Otherwise if ungumntu nje owenza oo-heart, banintsi ukufa abantu abengenza oo-heart apha xa unobafundisa, uyaqonda. So kuthiwa ke ngoku abo bantu bazofayinwa bantase oo-100k, and ke ngoku kuthiwa xa ufayini utshilo kaloku cupcake wathi xa uye wafumana ifayini kwafumaniseka uba hayibo xa uphindwa kubuya kuwe after 2 months uyaphinda unamazayizayi phaa, uzawuphinda unikwe enye ifayini. Okwesithathu mntase ngumnqakati. Boys ke ngoku siyakutshaja into nokubana wena umthetho lo wakho wena usenza muncu. So bantase ndithetha loo nto into yokubana niyilandelele into kamjomani. Umjomani ubhizi and ke ngoku thina siyabathanda abantu ababhizi apha eklasini yam. Bantase ningalibali kaloku udanyaza, because andithi kuze bantase nibe kwi-dean's list, yabo. Kuze nibe kwi-dean's list kufuneka nifolowishe bantase and nidanyaze eklasini so that nizo-understanda le nto yenzeka eklasini, ningene kwi-dean's list. Yaqonda, niyayazi mos i-dean's list, heyi mhlawumbi ndinalaa gang ipasa ngo-30, hayi sozibe nina bapasa ngo-30% no-50%, niyayazi i-dean's list. Ndinedawutha, niyayazi i-dean's list guys.